Azul, azul, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Azul a ɛemmi Muḥend, d Ḥakim si Draɛ Lmizan toujours. Ḥakim i d-yessawalen deg wass n lǧemɛa, dima deg wass n lǧemɛa. Lɛeslama-k a Ḥakim. Bɣiɣ ad sleɣ i ṣṣut-ik a ɛemmi Muḥend. Ad k-iɛuzz Rebbi. A ɛemmi Muḥend. Ad k-iɛuzz Rebbi, lɛeslama-k. Alḥemdulillah. Tura akkagi, tura les JSK tura. Akken qqaren tura, atan rtaḥen, ad reprenen akken ilaq, tfehmeḍ, ça, c'est l'occasion tura. Oui. Ma ḥebsen akka championnat tura, ad reprenen, tfehmeḍ. Absolument, oui, oui. Meqqar ad sen-ttmenniɣ kan aseggas-agi, aseggas-agi, a ɛemmi Muḥend, meqqar un titre, a sidi, au moins un titre, tfehmeḍ. Absolument. Parce que ad ttqabaleɣ tura les joueurs, normalement, gerrzen ukkul. Oui, ɛeǧben-ak, ɛeǧben-ak akk les joueurs akini. Ah, lḥemdullah, lḥemdullah. Eh ben, très bien. Tura, lḥemdullah, lḥemdullah, d'après akken ferǧeɣ les matchs-nsen, wallah, lḥemdullah, yeɛni, surtout deg Nnehd, yeɛni, un bon match ixdem. Wallah. I usleɣmay-akini, twalaḍ d acu i twalaḍ, d acu i tessneḍ fell-as? D'après asleɣmay-agi déjà hedren-iyi-d fell-as uqbel ma d-yas a ɛemmi Muḥend. Tfehmeḍ, hedren-d fell-as asleɣmay-agi, qqaren asleɣmay-agi igerrez. Ah, oui, hein. D'après wigad yessnen, qqaren asleɣmay igerrez mliḥ, mliḥ. Yekka-d même la Coupe du Monde 2002. Eh, hedren-iyi-d fell-as, hedren-d fell-as a ɛemmi Muḥend. Atan d'ailleurs amɣar baba nekkini, c'est un ancien joueur amɣar baba nekkini. Ah oui. Ilɛeb, ilɛeb di le club, tura ixeddem, tura c'est un soigneur, ixdem, yeṭṭef imecṭaḥ-agi, tfehmeḍ, ixeddem arbitre, atan ixeddem l'arbitre, tfehmeḍ. Lɛali, ilɛeb di France, ilɛeb même di, winat ilɛeb di Porto, ilɛeb a ɛemmi Muḥend. Sochaux, hein? Ah, voilà. Porto, a ɛemmi Muḥend. Porto, Porto. Atrikuyis mazal-it ar tura deg uxxam. Ah oui, hein, wallah, lɛali. Atriku n Porto, a ɛemmi Muḥend. Ah, ilaq ad ten-issin, kra n wass akka, ad ɣ-id-tiniḍ anda ara t-id-nemlil. Ncallah, ya Rebbi, ncallah, ncallah. Voilà. Ncallah, a ɛemmi Muḥend, ncallah. Donc, tettwaliḍ la JSK, ça va? À la JSK sɛiɣ, à la JSK sɛiɣ d ayaki, d ayaki, à la JSK. Eh ben, d lɛali, bien sûr. Lḥemdullah. Bien sûr. Terbeḥ neɣ texṣer, a ɛemmi Muḥend. Oui. Terbeḥ neɣ texṣer, d gma-tneɣ ayen. Ah, lḥemdullah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ouais. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d ṣṣeḥ. Absolument. Tura, ncallah, ya Rebbi, tura, lmatch n larebɛa, tani lmatch n larebɛa, trebḥen ma yebɣa Rebbi. Oui. Akka, d ayagi i s-ttmenniɣ nekkini. Tfehmeḍ? Absolument. Ad sen-ttmenniɣ afud igerrzen i la JSK-nneɣ. La JSK-nneɣ ɛzizen. Ɛzizen fell-aneɣ. Absolument, absolument. Oui, oui. Tura asleɣmay-agi, ncallah, ad iqum s lḥal ameqqar. Tfehmeḍ? Ncallah, ncallah ad ixdem. Nnan-ak asleɣmay, ack-it a ɛemmi Muḥend igerrez. Asleɣmay-agi igerrez. Ɛmer Ṣwayeḥ. Voilà. Igerrez mliḥ, mliḥ. Tura, winna isem-is, Ḥerrag, normalement, dans 10 jours ad d-yuɣal. Normalement ad d-yuɣal. Oui, ad d-yuɣal ad Ḥerrag. Oui. Ncallah, ncallah. Est-ce que a ɛemmi Muḥend, ak qqaren tura les joueurs, mais ma kac menhu ttamneɣ ara nekkini, ak qqaren, ani non grève, xedmen la grève. Xaṭi, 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 xaṭi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Faut pas, leḥwayeǧ akini tura, nekkni mu d-yeffiɣ ara quelque chose d'officiel. Belli yella kra, wiyaḍ, yeqwa lekdeb di internet. Ah, ouais, yeqwa lekdeb, yeqwa yella, tfehmeḍ, bɣan ad rẓen, bɣan ad rẓen, bɣan ad rẓen la JSK, bɣan ad tt-rẓen. Voilà. Yeqwa lekdeb, yeqwa les manipulations, yeqwa l'intox. Non, c'est malheureux. La, neɛya, neɛya akk deg waya akini. Mais diɣen, il faut pas véhiculer leḥwayeǧ akini. Neɛya-ten, neɛya-ten, neɛya-ten. Eh ben, neɛya lekdeb, neɛya lekdeb. Absolument. Tanemmirt-ik a Ḥakim. Merci mi d-tessawleḍ. بارك الله فيك a ɛemmi Muḥend. Aya. Ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-ik a ɛemmi Muḥend. Ajmaɛin, ajmaɛin. Tanemmirt-ik. Ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-ik a ɛemmi Muḥend. Ttmenniɣ afud igerrzen i la JSK-nneɣ ɛzizen. Tanemmirt-ik a Ḥakim. D'accord, بارك الله فيك. Aya. Aya, ṣaḥit. Aya. Merci. Sslama. Ṣaḥa. Voilà, nesla-d i Ḥakim, Draɛ Lmizan, i ɣ-id-issawel i Bulef, yettawi-d awal di akka, deg wass n lǧemɛa. Donc, ad s-nexdem une vidéo weḥd-s, spéciale weḥd-s, i Ḥakim. Dommage ur d-ifka ara l'image. neɣ ad d-ifk au moins la photo-ines, la prochaine fois s-nini, ad d-iceyyeɛ la photo-ines, bac akkenni ad tt-id-nesɛedday akkagi, ad tissinem Ḥakim, c'est un supporter iḥemmlen la JSK s waṭas, iḥemmel ad tt-yetbeɛ. D acu kan, ɣef wayagi d-yenna akka, llant leḥwayeǧ i d-yettilin di internet, i les réseaux sociaux, yella wayen yellan, yella wayen yezzaden bezzaf, yella wayen d lekdeb ɛinani. Llant kra les pages spécialisées i lekdeb, i l'intox, i les manipulations. Llant tiyiḍ ttakent-d isallen, c'est intéressant de les suivre, mais ula d tidak-nni tiswiɛin ttecḍent, mačči souvent, mais tella-d tuccḍa. Voilà, elles glissent, akken qqarent akka, ttderapint. Dans le terme exact, tiswiɛin yettili-d dérapage. Yella wayen lɛali di Facebook, di les pages akkenni internet, akkit les YouTube, meɛna yella wayen n diri, wayen n diri s waṭas yeqwan, voilà. Wagi nezmer ad t-id-nini. Les commentaires surtout, et les forums, chaque information, chaque petit post de rien du tout, ad yili un forum, ad yili deg-s 200, 300, 400 les commentaires, wa yettnaɛi deg wa, wa yekka-d, yettawi-d yir awal deg wa, ayenni ilaq ad yeḥbes, surtout pour la JSK, ur ilaq ara ad d-yettili akkagi. Donc, akken teẓram, la JSK mazal tesɛa la page provisoire ines, i yettak akkagi un minimum d'informations, c'est mieux que rien. Nezmer ad t-id-nini akkagi. Ad yili mazal la direction n la JSK ur d-tessuli ara mliḥ la cellule de communication ines, mais ça viendra, inchallah. L'ancienne page tebloki, teqqim akken tella. Nwala quelques pages, comme la page-nni bu les toilettes n Paris, yerra-tt, yefka-yas isem JSK seul contre tous. Donc, bac ad d-récupérer l'audience, mais yecba-d Rebbi xaṭi, truḥ l'audience-nni. Donc, nwala di les réseaux sociaux amǧadal meqqren ɣef gar les deux directions, gar wid yettekkin la direction, yettabaɛen la direction n Yarican, yettsoutenin, ne sont pas vraiment deg winnat, gar wid i yettabaɛen tanemhalt taqdimt n la JSK. Donc, ttilin-d les lives, ttilin les lives, llan kra lhar sseḍsayen, llan kra ils sont professionnels, voilà, kul ma yella kra, nekkni ad wen-id-nawi une synthèse, nekkni nettabaɛ, nxeddem i revue de presse, bɣiɣ kan ad sfehmeɣ kra, nekkini, je suis un journaliste à la retraite. Lorsqu'il y a un événement suffisamment important, ad ruḥeɣ ad déplacer, ad t-id-ḥeḍreɣ, ad ruḥeɣ ad t-id-awiɣ, ma sɛiɣ diɣenni les moyens de me déplacer, de xedmeɣ, akken qqaren, fi ccnati, tagi d tamezwarut, tis snat tabaɛeɣ l'actualité, xeddmeɣ-awen-id les synthèses, ur ṭṭamaɛet ara ad wen-id-xedmeɣ quelque chose de vraiment, meḥsub ad qqleɣ c'est une agence dakini, neɣ ad uɣaleɣ dakini d CNN, ad wen-id-ttawiɣ kullec deg umkan, xaṭi a rrbeḥ. Déjà, nettawi-d ayen d-nettawi, llan kra ad ttruḥun, ad ɣ-id-qqaren yir awal di les réactions, u d widak i iḍemɛen ɣur-neɣ ad sen-id-nawi kter, c'est incroyable. Donc, nekkini ttawiɣ-d l'essentiel, l'actualité, l'essentiel bac ad teẓrem, axaṭer ur tezmirem ara ad truḥem ad twalim akkit le live, neɣ ad twalim en direct ara d-texdem une chaîne, neɣ une chaîne de télévision, neɣ une chaîne web. Nekni nettabaɛ kullec bac ad d-nawi une synthèse, ad wen-tt-id-nawi, ad wen-tt-id-nqeddem dakini bac ad teẓrem d acu yellan, umbeɛd tzemrem ad truḥem pour plus de détails, ɣer, pour plus de détails, d acu i d-wwin di les lives-nni. Donc voilà, la revue de presse diɣenni, il existe à travers le monde. Llan wid kima yebɣan meḥsub ad lummen fell-i, acuɣef i d-ttawiɣ la revue de presse. La revue de presse, ça fait partie d'un travail de journaliste. Voilà, c'est une matière journalistique, surtout swaɛt-agi, qui n'est pas négligeable. Donc, ttawiɣ-tt-id, mazal ad tt-id-ttawiɣ, ça fait partie du travail d'un journaliste. Ou diɣenni, ça fait partie du travail d'information du public. Le public, akini, bien sûr, surtout le public de la JSK. D waki bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.